Club Junta, building better Africa. Madam Speaker, this is the House of Records. This is the House of Records, and I would like to register these 2 points, Madam Speaker. My God, the creator of heaven and earth, forbids me the worship of idols. Hence, I cannot bow down, Madam Speaker, to worship the idols simply because I need development in my constituency. Madam Speaker, I can never be part of the government robbery press team for my people to get food in my constituency. I will never. Therefore, I am demanding that the following projects be done immediately because it is our right. It is our right. We also contribute to the taxes that is running this government. We demand for the following, Madam Speaker. Bayani 2, also known as the Green Malata, to be completed in 2 weeks. Structures are already there, Madam Speaker. They are there. We just need a little something to complete the project. Madam Speaker, we were promised a primary at Chapima. And at least a secondary school, we're still waiting for that. Local government to complete Chiwasa Primary School. The construction of Area 5 Rambert Road to commence immediately as promised by the Minister of Transport. We are still waiting for his empty promise. Rehabilitation of NHM to Area 5 Road to be completed because it is floating under the bridge. The bridge is a death trap. Madam Speaker, I have a lot to mention, Madam Speaker. Like I said, there is nothing that I can point at. But still, at this point, I would like to remind all Malawians that in Chipulu Musimo Ferai, very soon, in less than 7 months, God will deliver us and He will give us a leader. Who knows the suffering, who knows the struggle, who knows loss, who have found in his way out of those depths. A leader who has appreciation, a sensitivity, and an understanding of life, Madam Speaker. That leader filled with compassion, gentleness, and deep loving, Madam Speaker. A leader who understands the pain of someone going to bed with an empty stomach. Muli bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene mukutimvera chigawo chimene chicha kummawa 20 minutes past 8 langa dzina ndine Chenkalabwaga the Lil Yao's Empire kubweranso ndi kuswa maximum walelo pa 3 March. Choyamba timayamba ndi kuyamika Mulungu pambuyo poyamika Mulungu kukufunirani zabwino zonse amalawi nonse 19 million kwina kulikonse kumene mukutimvera. Ine ndikamafuna kulankhula sindimayang'ana chipembedzo dera mtundu maphunziro chuma udindo ndimangolankhula kuyankhulira amalawi 20 million umlomo ungathethe amanga kuchokera pompano pa Yawo Nation pamenenso ndabwera lero pa free kuti tikambe ziwiri zitatu monga mwa chizolowezi timayankhula izi kamba konena kuti wina aliyense Malawi akhale wodzuka komanso ntchitoyi timagwira yaulere popanda kulipidwa. Choncho mukhale pompo pamenenso ndabwera ndi kuswa kutemanya kutusula kugagada mnyengo imeneyi ya mavuto imene atsogoleri athu ali still kumangona madeire kugwiritsa ntchito mapropaganda osiyana cholinga choti anthu awakonde koma bodza lililonse limakhala ndi malire nse ungatalike banga bwanji umakhala ndi kumapeto kwake. Choncho ndabweranso pano kuzatemanya kutusula kuzagagada take it or leave it paja ndikamalankhula sinimaona kuti timajambala limodzi timachezera limodzi timagwira ntchito limodzi kati nabadabe limodzi ine ndimangoswa basi kaya ndiwe mfumu mmene ndimapangira. Choncho ulemu ndiko afunira zabwino onse amalawi kwina kulikonse kumene ali mayiko osiyana. Lero ndabwera kuti ndiyankhule nkhani zimenezi zokhuzana amalawi pamene dziko la Malawi kungocha kukamba izi umu ndi mmene zimakhalira zinthu. Ukamapanga zinthu umazichita ngati iwe number 1 no one perfect komanso bodza lizavumbulukabe ngakhale utagwiritsa ntchito ndalama zotani. Unali anthu kumbuyoku amene amagwiritsa ntchito mapropaganda ndalama zosiyana. Choncho ine ngati brother Sallo ndizakhala pano kugwira ntchito yowalimbisa amalawi poona mmene abale athu osiyana amene amagwiranso ntchito ngati yomweyi kumakumbukira china malemu osiyana
amene akina Masamola, akina Nelson Mandela, kumapita maiko ena ndiye nawo ma big man amene anayamba kumenyera ufulu. Iya sizinayambe lero twisi. Ife kuswaku timangotengera ndithu zinamba kale inda achina Chilembwe anthu osiyana amene amayankhulira Malawi osaopa osafowoka. Choncho ndilandireni ndiyambe moteromo. Mosataya nthawi mbuyomu ndinabwera Amalawi ndikulankhula nkhani imene Amalawi ambiri ena achinyamata anatsutsana nane, ena analowa ku inbox kuyankhula, koma slow by slow anthu akuyamba kuyenda nane. Lero ndabweranso ndi mayi Nankhumwa. Mayi Nankhumwa amene kuswa kutemanya mzimayi osapanda mantha. That's why ndinabwera mbuyo mukauza Amalawi kuti mukafuna zinthu zachilungamo tavotelani azimayi m'madera mwanumo. To encourage the women kuti apeze mipando yabwino. Chifukwa azibambowa ndi mmene mukuoneramo. Ndikhala ndikuyankhula imeneyi komanso ndikhala ndikumenya ina. Ndikufuna kuti ndikire comment komanso ndalimbikise a USB. Brother Sallo, USB ndi chani? SB. Bungu limene lija loyang'ana zakatangale. Limenelo ndithu amati SCB. Bungu limenelo ndithu limene limayang'ana zakatangale pa kalata imene atulusa yokhuzana makabaka nkhani ya ma MPs mmene amagwirisira ntchito ndalama kuthumba lija la CDF. Choncho bungu limene lidatulusa ndithu kalata loti ayamba sopano kulondolodza mmene maphungu agwirisira ntchito ndalama zawo. Bungu limene ndithu ine Brother Sallo limene machoda kuti Constituency thumba limene leti la CDF, Constituency Development Fund. Ndalama zimene amapasidwa ma MP kuti azikagwiritsa ntchito m'madera mwawo tating'oting'oti ja matabwa mpope wapanga apa ana skulu sasuka skulu malata tingongoti ting'ono akuti tu anyamata abungo limeneli ACB ayamba kafukufuku amene yuyu kumene kuyaluke anthu chifukwa tu m'madera amene tikuchokeramo kumachita kuzifunsa iwe kuti kodi kunokonso ndalama zimene zimabwera kudera kwathu kuno, ndalama zimene za CDF zimabwera kwathu kuno, kuona kulibe china chilichonse chimene chapangidwa. Ndalama za 200,000 kama 200 million imene amapasa MP wina aliyense. Ndiye inuyo ndi ine kwanuko kukalonga nsanje tuchitipa chilipo chimene mukuona cha 200 million chimene chapangidwa kudera kwanuko achinyamata alandira ngongole pali school imene nachoka malata akhomapo MP anuwo pali mwina kachika mwina gani moto kapa chipatala kana ngonokeka nako zapo kapa timatabwa timene nakuwa ata 300,000 tilipo nanga tepalibe nthawi yakwana. Sopano contact me Brother Sallo pa 0717829150 pamene ndiyambe kukhazula ma MPN aliwonse kuyikira umboni ndi SCB. Ndifuna ndigwe ntchito ndi SCB ndi USCB imene ndikhala ndikuwapasa maumboni kuti MP akuti kwakuti kulibe chakuti izi ndizipanga ndithu kuswa kutemanya osaopa munthu. Inuyo ma MP mmalandira masala ambiri ndalama zanunso kumalandira komano kumabaso ndalama za CDF ndiye muyaluka. Ndikunena nsanje tuchitipa wina aliyense amene ukalonga kulumpi contact me 0717829150 tiuze ni kwanuko kuti MP ali kwathu kuno ife kwathu kuno kulibe china chilichonse koma mfufuzela yabwino ndiye ine ndamene ndizikhala soba ndigwira ntchito ndi USB chabwino. Mosataya nthawi tisiye nkhani imene pambali. Mbuyo mu tinalankhula nkhani ya mayi wabwino Esther Jolobala MP wa Machinga East amene anayima mparliament ndikuswa ndikuyankhula chilungamo mosaopa zimenenso lero lino zikuoneka kuti mayi Gertrude Nankhumwa nawonso ayankhula. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene Brother Sallo Amalawi akuamema kuti tivotere azimayi azibambo watu angogona tu. Choncho amene muli ndi kansala azimayi amene munaphunzira sukulu pang'ono mukhoza kuyima ukansala ndikukupemphani tayima ni ukansala musinthe dera lanu chifukwa kuyankhula kuja mukuona azibamba panopota azibamba amene akuombera manja ku parliament instead kuti iwo amene azima ndikumalankhulira Amalawi komanso akayima zoyankhula zake apa atite apa kunyenya uneche mbalaka ku parliament kumene kuti ayankhulani mbolela kaya kumakhala sukulu kaya kumakhala kumbwambwana musamapite ku parliament mukudziwa kuti simatha kulankhula kuti muzipeza ndalama tikukhazulano pano. Osavotera azibambo ogonthwa mala azibambo ena ndi ogonthwa mundiswe ndiponso iyiso mulonso kuma inbox kwanga ine sindimanyengerera ndiye tikufuna auza Amalawi kunena kuti azimayi ngati mayi Gertrude Nankhumwa ndi amene tikuafuna kunsanje tuchitipa tikumema azimayi nonse imene mpando MP imene mpando kansala akhale president tiyeni mubwere kuti Amalawi ambiri asinthe chifukwa azibambo wasopano angolowa business akangwavotera pano
mpaka 3 years osabwera kumalera kwawo. Inunso mupanga zimenezi koma inu azimayi at least tsopano mukutipasa mphamvu ku parliament. Strong women. I stand with strong women. Azimayi olimba mtima wosaopa osafoka aluta kuntunuwa. My Esther Jolobala komanso my Gertrude Nankhumwa. Ineyo ndikuyamikireni kwambiri. Ndiponso azimayi ena amene muli ku parliament, wake up, stand up, aluta kuntunuwa osaopa osafoka. Nkhondo ndi yathu, dziko ndi lathu. Mothamanga kwambiri tithamangirenso kunkhani ina imene tikufuna auza amalawi mosaopa kunena kuti kunja kuli nkhani zambiri zimene anthu ena amafuna kuti tikamalankhula ife tizanyengerera. Ine ndilibe chipani chilichonse, right? Ine sindimasapota chipani yayi. Ine ndimasapota amalawi. Chimene ndimasapotera amalawi nchonena kuti ndimakhala ndikufotokoza daily kuti munthu womenyera ufulu pamene tikuona nkhani ndikuyankhula pamene tikuona anthu omenyera maufulu ambiri amene akuzisha kuti Comrade a original ena Comrade a fake akungodzuka daily kumakamba za chipani. Kodi osangopita ku chipani koma kakhala spokesperson bwanji? Inuyo mukuti nanunso ine ndimayankhula ine amalawi amandimvera ine number 1 ine number 2 number 17. Inuyo mukulankhula za chipani ndinu omenyera ufulu. Ufulu mukumenyera chipani chomwe mukumenyera amalawi. Musamayi kwale kuti zipani zomwezi UDF inalamulira dziko muno, DPP inalamulira dziko muno, MCP inalamulira dziko muno. Anthu awawa nangati kuli abwino ndikuti osewa ndi abwino, nangati kuli anthu oyipa osewa ndi oyipa. Ndimayankhula izi pazifukwa mundimvese bwinobwino. Komana ndi mmene dziko likuyendera lero lino, MCP ili wesi muzimvesa bwinobwino. MCP ili wesi bola UDF kama ya DPP imene inkalamulira. Ndiye ine ndikubwera pano kwauza amalawi kunena kuti mukavotere musakavotere MCP koma mukavotere mgwirizano wina wa zipani zinazi. Ndiye migwirizano ngakhale ikhale 5 kaya 4 muzikasankha inu mgwirizano wake uwu koma mgwirizano mumonetse kuti mulibe chipani cha MCP. Kupatula zipani zina zonsezi akapanga migwirizano kaya akhala anthu izipani ziwiri kaya zikhala zipani zitatu kavotereni migwirizano inayi koma ku MCP kumuzakavotere. Chifukwa cha ndikuyankhula zimenezo ndi zifukwa. Chifukwa ngakhale iwo azipani amene ndikuti mukavotere magwirizano inawo sindikudziwa kuti kusogoloka zakhala abwino kapena oyipa. Ine sindikufuna zapanga manyazi koma kusankha kuli ndinu kuti mukavotere migwirizano ina kaya kakhala migwirizano itatu kaya 4 kavotereni zimenezozo koma iza MCP musakayerekeze kuvotera amalawi. Choncho pamene sopano zadziwika mdziko la Malawi kuti anthu omenyera ufulu tilibe, iyiso ndiyikambe chifukwa ine ndikamalankhula sindimanyengerera. Mamessage amene mwandilembera kundinyoza anthu omenyera maufulu osiyanasiyana ndiyamikire. Ine ndizakhala ndikuswa pano pa audio yanga yadzana imene nayankhula kuti nanga tikumalawi kuti anthu omenyera ufulu tiye tijoine mavenda anthu amene akupanga ma demonstration. Zimene zija Malawi zandiusa mapiri pachigwa ndanyozedwa kutukanidwa koma samadziwa kuti akundipasa mphamvu. Panopo ndiye ndikuti aluta kuntunuwa ku Malawi nanga tikuli womenyera ufulu tikuone ni mujoine ma demonstration aku Nzuzu, mujoine ma demonstration aku Mangochi, mujoine ma demonstration aku Zomba. Musamango ti anthu mwemwe ma audio amalawi sakufuna ma audio, amalawi akufuna kupita pa ground mukathandiza. Including ine brother Sallo sindikunyengerera iyayi. Izoti za ma audio anthu atopana azoteira ma audio. Koma kumapanga ti ma audio tu kwina kumathamangira anthu kumathandiza. Kumapanga ti ma audio tu kwina kumathandiza anthu pa ground. Ndi zimene zikufunika. Iniyo nangati mukumenyera ufulu weni nangati muno muli ufulu anthu omenyera ufulu weni tiye ndajoine mavenda munkanena mufuna ma demonstration anthu pa social media munkakamba zambiri tipanga ma demo shut down dziko lonse kumazimenya pa mtima ife ndife muli kuti mulizi kumana miza amalawi hayi tipanga ma demo ife tipanga makuti kulizi koma ngoyamba mavenda ena mayamba tikuona ma demo ena panopo ife metangu fwana kuti nangati muli ma Comrade omenyera ufulu tiye ndi background mathandize mavenda chifukwa iyi ndi shut down ja mavenda kupanga ma demonstration opanda china chilichonse simuluza chilichonse koma mwangokhala zi ndi pamene mukunena madeti mufuna kupanga mademo. Amalawi osamvera anthu amenewo. Ine ndikuyankhula pano kuti amalawi musamvere anthu amene azidziwa kuti akufuna kupanga ma demonstration ali mkati osakajoyina akufuna ma demonstration anthu wanje aprofeti apezekane kake kuso maximum walero amene yakuchokera kwa ina brother Sallo the leader yawo's empire osanyengerera osaopa osafoka kunyozedwa kutukanidwa kuphedwa kina chilichonse kuchitidwa koma chilungamo chikhale pampando. Sitizalola ife kumapanga press anthu zoti ngazitikonda tikhale ndi ma friends koma friends wali ajira ma friends wali onama kumana makuti akumenyera ufulu amalawi mukamamenyera ufulu amalawi tendiseza zakumbuyo munapanga zinakanika kaya zinatheka koma panopo way forward yake ndiyo titi join mavenda awo tiwajoina mavenda tipite patsogolo timenyera ufulu amalawi aone kusintha chifukwa mavenda awo inde ngakhale mavenda awa ndi anthu oyipa tinene pano mosanyengerera ya koma poti ndi mademo amene akudana ndi dziko tiye ndipezere mwayi koma nangati dziko linalasokonekeranso ndi nkhani za mavenda ndi amene amaseka mademo timakumbukira kulilongo mavenda ankanemba zikalata kunena kuti ife sikufuna mademo muzika walilongo muno chifukwa muti walongela business lero mavenda omwe aja atuluka kupita kunsewu ndi mmene munthu amakhalira mwandivesa ndiye mavenda ndi anthuso kumbuyo kwa amene woyipa amachinga mademo chifukwa mavenda jaka nakhala kuti amajoyina ma demonstration anthu omenyera ufulu aja bwezi zikuyenda bwino
koma amene achamango khala ine kumayana malonda ine ndikadya cha ine singapanga zimenezo. Koma iwo lero akupanga ma demonstration ayiwala lero akadya cha 3 days mnapanga mademo akulimba akublanda yako tongo amadya cha kumakhala kupanda nzeru ndi Amalawi tichose moyo umene uwu tiye ndipiteni patsogolo kukakhala ma demonstration tiye tutulukeni ma civil servant wonse ogwira ntchito akapanza tonse tiye tutulukeni tikathandizani chinthu chathu akamadandaula anthu amenyera maufulu amabungu amenyera ufulu pa ground inu tulukani nonse musiyezi ntchito zanu tsiku limodzi simaola nyama koma vuto la Malawi ife ndankulukuwa ankulukumve sitimamva akapanga mavenda mademo ena osatuluka akapanza amatransport osatuluka. Inu nthawi yakwana amene muli ndi magari moto muli ndi njinga za moto ka business anje mujoyina ma demonstration amavenda kwanu kaya kumangoti nonse amangochi munomanda kuti muli business mulibe mujoyina ma demonstration fuka zovuta so inu noma kutula kusinza tula kaunjika yeka. Ndiye ndimafuna ndauza Amalawi kunena kuti tiye ndikhandi moyo umapita patsogolo osati kumakhala ndi zinthu zoti akuti anapanga chakuti kumasunga chidani mumtima chifukwa zimenezi ndi zimene zapangisa kuti anthu amenyera maufulu ku Malawi afe kufatu kukayika kumanda koma ali momo amangoti kungodzuka ena nawonso akudzuka ine chempenterere ine cheliponda ine chenkhwani ine chechinangwa ine chenzimbe inu chenzimbe mwayamba liti munali kuti lelo mavenda atuluka muyamba sopa mpangisa mademo Amalawi musamvere palibe amene mumvere tiye ndizingomvera ujeni masewero omwewa atinkane na omwewa tiye ndizingomvera akuti chani ujeni sewero zomwezi zapa majigazi sifuka kuti apa zafika pa sewero ma audio daily zingotulusa ma comrade wose ma audio daily koma kuti agwirizana ma comrade apange chimodzi kama napita akajoina ma demonstration amene sakufuna akuti ndi ma comrade omenyera maufulu tikumenyera ufulu chifukwa cha twalibe unity sifesi kugwirizana hayi fesi ngapanga zakuti singa ndiye munkosiya musamaso ku Amalawi musamane kuti ma comrade kumango nena chilungamo kuti ife ndife oyimba nyimbo ngati akina ane matumbi yetu ife tu ndife oyimba beneza nyimba apo foko menyera ufulu kumafunika kumangwirizana tiyendele limodzi tiye ndiwombole Amalawi tisiye zidantike uko zaka tizisiye mamuna sabwezeresa kuseta timapita patsogolo kuso maximum take it or leave it okuyakwe osakuyakwe ine sindimapressa munthu tsino kuti andikonde osandikonde chifukwa ine zimene mapangazi sindimapempha wantambala munthu kama na airtime kama na maganizo ndi maganizo anga amene ndipasa Mulungu ndizakhandi kuyamkha chilungamo take it or leave it tiye ndijonene mavenda mademo amavenda tonse Amalawi posayangana kuti inu sivenda chifukwa zimene zikutulazo katundu simavenda okagudula zambi zikudula tilengerepo mwayi umene uti tipite pansewo tonse Amalawi kuti tipange press boma limene na mauki yatha kuti dola la sintha panopo zikhala makuti koma chimozimozi panopo zilipo mpacha boma lole mapanda manyazi boma limene mango na madeire boma limene manamisa ngati kunamisa ana ake koma akusipweteka okha chisankho chikubwera Malawi don't try and day kwavotera MCP akina boma ndilomwera atipweteka kwambiri osayeselera kwavotera ndipo asafuna Malawi sitizalola akina boma ndilomwera kuti ife atilamulireso pavute pasavute payake moto black and white Amalawi kaya kuvuta kaya kuzakhala chimpulikiti ife tikulola ulendo uli chimpulikiti koma sitizalola kuti una options kuti ndikesa mwazi utikesa na tonse iye nanga tafuna kesa mwazi wa munthu wina ife tikesa mwazi ya abale yawo palibe so kunyengerelana ulendo uno 50-50 take it or leave it ndisire pompo langa dzina ndine Chenkala Bwaga the little yaws empire omlomo ungathetha amanga kuso